Na wa o, my people, this life no balance, so do not judge a book by its cover, you understand? Because this life, dem dey always use am make parable, say person no know pikin wey go do for am for future, you understand? Because the reason why I dey read this news is that na because of this guy wey una dey see for my screen, so wey dem dey call Portable Zazu. You understand? Na because me, Uromi pikin, I dey always dey use one eye take dey look this guy like this. Like, I no look this guy like somebody wey go fit do for him father or either him mother. You understand? Because I don't know whether him mother still dey alive. Because I shock to come across one video for inside social media when this guy take surprise him papa with brand new car. Car wey be like say may worth 3 million naira. Guys, una need to watch this video. I come across this video now, I say, sure, this life no balance o. Because the kind eye wey I be take dey look this guy, I be no look am like somebody wey go even remember him papa. You understand? Because the kind life wey dem dey live, very rough life. Guys, make una watch this short video with me. Yeah, see Zazu daddy. Zazu daddy. Zazu junior brother. Zazu junior brother, Zazu daddy. Orí, orí, sórí. Bàtà tí daddy mi wọ̀, ìṣègájù. Túgbẹ̀gbẹ̀ bàtà yahoo. My papa no be local. Ó gbéra jù. You see, Zazu don buy motor for papa. Ó ti rí. Sórí, you see, Zazu don buy motor for papa. Visa, visa. Zazu sọlé nù sábẹ̀. Visa, visa, ṣẹ̀kọ́ tó ṣẹ́rí ẹ̀. Azu o. Àmọ́rọ́ mi, azu o, azu o. Máa kọ́ sọ fún ẹ wípé kò hustle, believe in yourself. I believe in God, my phone and sub. Ẹni Zazu, see Zazu daddy. See Zazu daddy. Zazu daddy don go. Zazu don buy motor for papa. Eh? Hustle, hustle. So guys, I also now watch that short video. Una see am say no be play o. I say I see the video, and me, Uromi pikin, I shock to see say, man, Zazu buy him papa car. Guys, the thing shock me. E shock me, my people. I come across this video, I say, sure, Zazu buy him papa car. Now make me use that word say, make una no ever judge book by its cover. You understand? No judge any car, say this car na kpangiri o, e no fine for outside o. Na the engine na im matter. You understand? Most especially me, because the kind eye wey I take dey look this guy before, because the kind life wey e dey live, e no just dey encouraging at all. You just see Zazu sometimes, only you one go dey with four, five girls for one hotel room. Wetin come be your problem? You understand? You go dey spray money, dey go up, and na you never too make the money. You understand? So this other update wey una dey see for my screen, so my people, this life no balance o. I say, guys, this life no balance. I come across this update. Na since morning I come across the update o, based on say I just dey busy. Today na this one be my second video wey be like say I dey drop. Na one popular slay queen wey be like say make dem catch am. E dey steal wrapper with other items wey be like say, man, e no belongs to am. Na the girl una dey see for my screen. So as this girl your tush reach, as this girl your fine reach, so e go dey steal wrapper with some other used items wey be like say, man, e no belongs to her. Okay, now my question now be say, okay, as this girl fine reach, so wey una dey see for my screen. So if you look my screen now, you see am with the wrapper, the pictures just make e just dey display, guys. As this girl fine reach, so okay, let's say for instance, she no see money to take go school, you understand? Maybe one or two financial difficulty, you understand? Na normal. E dey happen for Nigeria well well. Maybe she no see money take further, or nobody sponsor her for school. Okay, now tailoring dey there, hairdressing dey there. There are other works, business dey there wey be say you go, even if say you fit buy kiosk, you go start little with 50,000 naira, 100K for Nigeria, you go use am take start up something. Instead, as you just, I see this update, and guys, the thing touch me. As in, the thing touch me because this girl too young for this thing wey she go do, and she too fine. Na the girl una dey see for my screen, so na the picture una dey see wey dey display. So guys, the thing touch me. As this girl young, fine, straight, everything dey with her, with better color. She no bleach, she no spoil her skin, you understand? She tush. She go dey steal wrapper and other used items wey be say, man, e no belongs to her. Guys, I no understand this one. Now make we still blame government for this one, abi na wetin? As for me, if at all we wan blame government, make e be small, you understand? Because make we stop to just dey say government, government, to dey put blame on government. Yes, me and you don know say, man, that country, Nigeria, Our government, dem don already fail us. But it's not less for individual to move. You go take step to make sure say, man, you find way for yourself. Because Nigeria, if you depend on government, that person go just turn lukude. When I mean lukude, before you know, you go dey 40 years, 45, 50, you don finish. So it's better at your early age, you go move, you go take step for yourself. You understand? Why you go, big girl like you, fine, tush, better height, better color, better shape. Wetin you wan come, this wrapper, if at all you sell am, how much? Wetin the money go reach you take do? The thing really touch me. Well, guys, in case anybody, make una help me share this video. Anybody get this girl contact? No be say for anything. Me, Uromi Pikin, I wan just, like, call this girl. If e be say one or two way, anything wey I fit take support, you understand? And if e be say I don support this girl, say I really get her contact. If me don start the movement, so I go still cry out for here. Anybody wey be say me go fit still contribute, make we take fix this girl life. You understand? Na our sister. You understand? Abeg, anybody wey be say me e get this girl contact, make una help me share this video. Me, Uromi Pikin, I go start am, you understand? I go call this girl, wetin she know say she go fit do, if she wan learn work, if she wan write agreement for hairdressing, for anything, you understand? Or she wan try, maybe open one small business. Me, na me go first start the movement. And if I still transfer money give this girl, I go still come here, come show una the receipt, say, "See am." And I go still call the girl for here, you understand? With proof go dey, you understand? In case you wan support any way wey be say, man, you fit take contribute, abeg make una help me share the video. You understand? Because this life, we need to help each other, you understand? So, guys, this other update wey una dey see for my screen. So, kudos to Lagos State Governor. Dem say Lagos State Governor don break record o. E don buy 1,000 new taxi, my people. Dem say na 5,000 na im be the target wey be like say, man, im dey try to do. Well, and I hope say this taxi, according to report, dem say dem wan distribute am to youth, and I hope make dem follow the due process, make dem no go dey follow, "I know you, you know me," you understand? Me and you know how things dey work for that country. Na you know me, I know you, na im dem take dey do something. You understand? I pray make e be say dem follow the due process, take do this thing, you understand? So that e go reach everybody hand. Kudos, because nothing like empowerment, you understand now? So, guys, this other update, my people, dey come from PH City. Na the video una dey see for my screen, so wey dey display, wow, una dey see better food. All this food wey una just dey see for there so, eh? As in, na my food na una just dey see. So I no dey use all this food take dey play. Na all this one be good food. You understand? That's why I love Nigeria, because good food, dem no be like Europe here. Person no dey see better food chop. Everything na fertilizer, fertilizer. This one na better food wey you dey eat, you dey fresh, you dey strong more. You understand? This one na good food. I love those food wey una just dey see for my screen. So guys, this other update dey come all the way from Italy. One of our brother don cry out for inside Italy, say the city wey dem dey stay, e no really mention the name of the city. E made mistake for the video. E say whether na Italy city, e get the way take use the statement. Anyway, say water, dem dey face difficulty for water. Na say, how come for Europe, water no go dey to the extent dem go dey use tank take dey bring, truck dey bring water? How come? Wetin come happen? Well, the guy just dey say Europe, this, that. No matter what, here still better pass Nigeria. Any European country wey you find yourself, wey you dey, yes, e better pass Nigeria. The reason why I say better pass Nigeria, one, if na only the light wey person dey enjoy for Europe, if na only the security, name am, many, many things. For this Europe now, person fit wake up midnight, 12 a.m. o, 1 a.m. o, 1 p.m., anytime you waka freely, you no get problem, you no dey fear say thief dey come. Some, you fit sleep for main road. The only fear wey you dey get say maybe you no get document, you dey waka for midnight, maybe police come, you understand? And na normal, dem must control you. Wetin you dey do for outside by this kind of the day? You understand? Na only that one. Security sure, electricity dey. So, guys, once again, in case today na the first time wey you dey come across this YouTube channel, you are highly welcome to Uromi Pikin World News. Please kindly subscribe to this YouTube channel, share out my video, no fail to hit on that notification bell so that anytime be like say, man, we take drop any new update, you go be among the first person wey go receive the notification. No fail to drop your comment, because through your comment na I go take know wetin be your opinion regarding this very video. So, guys, I go leave una with this very video, while I go see una for the next update coming up soon. Respect, one love, guys. As you can see, you see people for inside Europe again. Dem come go dey fetch water for inside one small city wey dem go put tank. All the whole water don off. We no know how we want to waka now. Dem say light go still off till 15 days time. Totally no water. Next time, na tank come bring water for us. You know, see people, e come be like say na Africa we dey. All the way from Italy, Italy city. You know, see, and dem come bring water come. We no get water for house since yesterday. You see wetin dey happen. Wa beg no sunu ya gbo. Wa beg bo. I do mure. Ama we ni ahin ye ebo na ya ya hin, ni sho ya hin. Beg na gbo ya do asame. Eso mu ame ya mu nyan. Eso mu hin wo bo do. Beg.